Nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk songni bagwi haino hai kok kwcharthai kwlaio khapangni takhuk tei bukhuk song. Lai thangjak 2023 bisi o BJP IPFT jot sarkar wngwi eba BJP IPFT alliance partner wngwino 2023 o BJP IPFT kwtha laiwi 2023 bisi o 24 Ramchandragarh ni wngwi batainai ex MLA borom gwnang Prashanto Debbarma. Phiyaba bo bataikha o jorao BJP IPFT ni wngwi. Phiyaba nukjakha 2023 chongmari o nukjakha yang 24 Ramchandragarh mondol ni president borom gwnang Sanjeev Debbarma. Bo hwnkhe to yango BJP IPFT kwthajak bodol oro o je batainai 2023 chongmari o batainai ex MLA borom gwnang Prashanto Debbarma. Phiyaba yang bono support khlailiya, yang tai BJP IPFT ni je jot kwtharjak bodol ni decision no maniya wino bo yango saichung ni dol bachaui tongkha yang 24 Ramchandragarh mondol ni president yang borom gwnang Sanjeev Debbarma. Ophuru yang 24 Ramchandragarh mondol ni president borom gwnang Sanjeev Debbarma hinkhe bo yango Jahaj Markha no twiwi bo ni dol prarthi wngwi tongmani. Yang BJP party ni kok no naiyaui yang buini kok mane party ni kok no decision no naiyaui no bo saichung obo hai kheno ni dol prarthi bo bwchaui tongmani borom gwnang Sanjeev Debbarma. Abono twi no tabuk 24 Ramchandragarh amchaio kok asalai tongo. Phiyaba o jorao no 2023 je bisi o je ophuru chongmari kaisa wngwi tongmani, o jorao no yango bo vice president, bini mungwi to takhuk Sarojit Debbarma, yang bo Khowai Padmabil RD block ni bo khoroksa BHC vice chairman. Yang Sanjeev Debbarma no bo aphuru support khlaikha ni dol prarthi o. Yang support khlaima bisingtwino tabuk obo hai kheno kok asalai tongo, tamungwi borok o jorao 2023 eba 2023 bisi o tamungwi BJP IPFT jot sarkar je yango chongmari batai tongma jagao tamungwi bo obo hai khe bataikha. Obono twino tabuk kok achaijak khapangni takhuk tei bukhuk song 24 Ramchandragarh amchaio. Obono twino tabuk nukjak sijak lukurokni khugo swngmung achaijak. Norok jotono saimano khapangni takhuk tei bukhuk song. BJP ni Pradesh Sabhapati eba BJP ni wngwi achukphang okra borom gwnang Rajiv Bhattacharjee 2024 Lok Sabha chongmari o MP seat o bataiwi tabuk kwplai wng thangkha. Phiyaba tabuk borom gwnang Rajiv Bhattacharjee bo agio BJP Pradesh Sabhapati eba BJP ni achukphang okra wngwi tongmani bono tabuk norwi rohorkha hinkhe kubuni phano wngwi mamung tongo BJP Pradesh Sabhapati achukphang okra. Oboni bisingtwino sarata Tripura o no tabuk joto kwrwng kwrwng thaini mondolo tabuk BJP ni president rok bo tabuk change wngnai, BJP sabhapati bo tabuk change wngnai je tabuk joto mondolo. Oboni bisingtwino kok achaijak tabuk 24 Ramchandraghat amchaio le tabuk sabo BJP ni wngwi mondol president wngno eba yango takhuk Sanjeev Debbarma de wngno eba yang takhuk Sarojit Debbarma de wngno eba yango takhuk je yango Saranjit Debbarma de wngno, obo tabuk lukurokno halaijak, saboni samung kaham, saboni samung hamya, obono twino tabuk kok achailai tongo Ramchandraghat amchaio. Phaidi hinkhe khapang takhuk tei bukhuk song. Paithak jorao tei kisa chwng saimanlaiano. 24 Ramchandraghat mondolni president borom gwnang Sanjeev Debbarma lai thangjak 2023 bisio. Ophuru chongmari kaisa wngmani, o chongmari ono BJP IPFT jot sarkar eba kwthajak bodolni bisingtwi yang ex MLA Prashanto Debbarma bo ophuru chongmari bataimani. Yango hinkhe support khlailiya je MLA, ex MLA Prashanto Debbarmano, je yang BJP IPFT ni batainai, bono support khlailiya yang 24 Ramchandraghat mondolni president borom gwnang Sanjeev Debbarma yang tai Sarojit Debbarma song borok support khlailiya yang MLA Prashanto Debbarmano. Hinkhe aboni yagulono yango ni dol bwsakha yang 24 Ramchandraghat mondolni yang president borom gwnang Sanjeev Debbarma bo hinkhe yango ni dol bwsakha Jahaj Markhano twiwi. Oborokno kaisa koktwma achaijak tabuk. Obono twino phaidi 24 Ramchandraghatni Sanjeev Debbarmani je kokno twiwi chwng yango chwng kok kwrwngmani phuningtwi phaidi borok phuningtwi tamo sawi khwnarikha, eba borok kok da sana naikha na kok sana liya, jora tongo ba jora kwrwi borok obo hai phuningtwi kwrwngmani phaidi oborokno kisa chwng khwnwi nailaino o mangpilini bisingtwi. Nainaidi Choyakari puilani simi paithak jora chini Kok TV ni mangpili o. Hello. Hello. Phung kaham dara. Phai kaham. O, norok bai miyani simi kwrwng naimani do. Nwng bai ta kwrwng maya, nwng call lomya tongkha ta miya. Nwng da Srojit no le? O. Sagari. Ang chini Kok TV ni si do. Tei norok bai kisa interview kisa khlainani hwnmani se. O je 2023 ni election ni twiwi. Interview. Bobo hai, bobo ni 2023 ni interview no twiwi. 2023 ni election ni no twiwi ta. Oro je kaisa nukjakha. Election commissioner no hoito to abo jotono record tongo, hai riba? Je BJP IPFT je jut sorkar wngwi tongmani bisingtwi. Je tei khoroksani mung tamo swimani je Nidol ni je bachanai. Hwnkhe Nidol, ha? Ni Sanjit. Da Sanjit. Hwnkhe o Nidol ni bachathani o nwng khoroksa BJP ni wngwi block ni vice chairman. Haya da? Hwnkhe o nwng bono support khlaimani, nwng khoroksa BJP no tamni dolo support khlai? Obo hai kok rok twi kisa, mane, interview sadharanto bisi somoi nangya jat. Jora ta kwrwi kho, ulo na di. Ulo bolti ko khwna hai, khwna ni sarik ni time rogo. Ang jora jari mano saimya ni kwbangma samung tongo, ulo. Na omo bisi somoi nangya dara. Mane sarik ni time rogo ni samung samung pai rogo phanta. Sawan jora mankhe sawan ano. Thik ase to. Hello. Hello. O dara nwng ko Ramchandraghat Jungkon Mondol ni GS Vice President nwng dara? Sala. Ha? Tamba. O ang sido chini Kok TV ni sido. O norok bai kaisa interview tong khainani hinwi, mane chwng naimani do. O wngkha malai ta. Hwnkhe interview wngwi tongmo hai je thangnai 2023 o. Thangnai 2023 o je khoroksa o da Sanjit. Hwnkhe bono je support khlaimani, bo to Nidol ni khoroksa aphuru bwsajak do. Acha. Hwnkhe aphuru je support khlaimani, obono twi nini tamo tong boktwbo? Aphuru to support tongma to bono Nidol bwsama to chini jaga jeto alliance partner tongmani. O IPFT. IPFT BJP. Aphuru to chwng Tipra Motha bai alliance wngya kho. Takhai to alliance wngkha. Hwnkhe jodi a somoi alliance wngkhe to chwng Tipra Motha no wngo khamo. Au, au. Asa Prashanto babu chini MLA tongmani. Bo jono sadharon bai nukjak liya, malai liya. Bono khupung thangkha. Hwnkhe bini kormi phano to bono chajak liya. Tabuk bini no MLA, ex MLA no. Ex MLA no. Hwnkhe bini kormi kisa support khaikha, khaiwi. Hwnkhe yang ni kisa support rikha. Hwnkhe bo bachakha nijini kormi no banchiri naraknai hinwi. Hwnkhe nahai amtwi khe naraknai hwnkhe to jemon Somotol bel wansa bel to communist wng thangmani. Aboni gun, aboni karonwi no chwng o jaga o aphuru bono support riwi bwcharlai mata ni dolo a problem tongma ta. Hwnkhe abono je khoroksa o Da Sorojit. Da Sorojit bo to aphuru je Da Sanjit no Nidol bachathani o bo khoroksa block ni vice president. Hwnkhe bo to obo hai khe kaisa bono support khlaiman tongo. Hwnkhe mane BJP ni abo je songothon dol ni mutabik da abo support khlaikha, na khe bo personal da support khlaikha abo, bo hai? Chwng je grass level o BJP khaiya khe bono chwng support khailaikha. Oh. Jotono ta. Mane wngkha no je tabuk Da Sanjit Nidol bwchanai no. Khe a somoi to a doron dai thanglaikha bwla. Hwnkhe thik ase, nwng khe ba chini Da Sanjit tabuk mondol president bo bai malai man bwsa. Borok to kok kisa nai yang tongkha. Phasingo Da Sorojit no call khai bo, bobo jora riya wngwi tongkha ta. Hwnkhe obono twi no nwng bai kok kwrwng hokta taisa. Ang phone number borok nakha. Nini phone number hwnkhe nokni yang ni borok thana rw. O da Soronjit ni thani nakha ta. Soronjit. Borom thani nakha ta ang rikar number kisa hwnwi. Bo bo number tongna bini thani hwnkhe bo jahato sanka ba bo bo ri rok tang tao phano riya rok wngwi tongkha. Number rok ni mangla bo buini khoroksa ni rok hinwi hwnkhe bo bo hwnkhe hai bono chwng samung nang tongo ang motwi motwi se hinwi sakha ta hwnkhe rikha di hwnkhe bo rikha no. Na, abo to ang sanai personal kok ba aswk sana motwi abo to, do abo jodi amne samne malai khe ba chata. Au, au, je kono somoyo. Kono doro sapokya, kotogula phone no recording rok khai, athar pathar bo khailaio. Obono chwng je tabuk saimanmani jotwi hwnkhe. Bahai khe bo khoroksa BJP ni wng thangwi, bahai khe bo khoroksa bahai khe support khlai mankha, mane obono no ta swngmung. Na, na, abo to tabuk je kono jaga to nungo sible, jodi kam hamya ang phano khaikha, jesa phano khaikha, hwnkhe borok kwrwi thang loge. Abo no bagwi Obo to haino. Jodi kam kaham khaikha, hwnkhe joto thani tongo do. Tiprasa rok to je hasa phano je kaham kam khainai bai bo bai thalaio. Au, au. Do dara Bubagra ha kaham kam khaikha, hwnkhe ta bini loge thangbai ya diba. Au. Hwnkhe bo jodi mo hai khe bui tong yang thanai bwla. Au, au, au. Chwng ta to, iko chwng BJP khai chwng support khai bwle. Chwng bo chwng ja, grass level o tongnai rok chwng support khai tongwi diba ta mo thana no. Au, au. Ta borok bo chwng bai kaham khe chol khe chwng borok kaham khe chol laio. Chwng kun bejal kwrwi. Do dara ang khe nwng bai malainai chwng ekdin salsa do. Do apna bo khe do kaham. Kok no malai khe to, khe ta mondol president khe phone receive khaiya hai de. Khaiya, doha to khaiya. Busy rok tang tong sai no ta. Number siniya wngwi receive khaiya tong khe tong khe. Do. Bo to khaiya kok. Nai nai no tai try khe nai no. Tei, acha, hamo, wngko no nable noro Kok TV, Kok TV de hamo. Chini Kok TV. Acha, ta bumung khala, dara? Ani mung Rakesh. Rakesh. Chini Kok TV nang. Rakesh Debbarma no nable? Acha, acha, abo no title. Thik ase, ang gulai ta, ang to tam salan sing to te, tolan borok, kun sapokya. Abo no. Thik ase, dara do, mongko malai, chwng kisa interview nana hin tongo, obono twi ta, hingke tabuk to kisa misa chwng khna horo je omo hai dol ni bisingo no kheklaimung, kok banglaimung, obo hai naisilaimung wnglai tongo, obono bahai khe clear khlai lai man, man dol kaisa, dol kaisa obo hai wnglai tongkha to bahai khe jani bahai diba na? Hingke dol kaisa ni bisingo jodi mwkhang khorang som malai tongo, somni si hingke kaisa program thang bo naisilaiya mwkhang somlai tongo, hingke bahai khe salaina bangkhe chini naharmung to obono dol bai dol jahate khe jekunu party phano tongdi. Hingke dol bai dol jahate khe kaisa kaisa program rogo thang malai bo mwkhang khorang som wnglaiwi tei kaisa ni tei kaisa yasi sulaiya tei obono chwngbo naio bahai khe borokno egwi tonwi man obo hai rokno chwngbo to naio. Hingke kaisa no tei kaisa chwng swkaknani tei kaisa no tei kaisa chwng nosto khai na obo rok chini thani o thinking rok kwrwi da. Je chini thani hingke bahai khe borok bai hamjakgwi tong man, borokni samung tei bahai khe kaham khlai man bwskangni thinang next generation cherai rokni bagwi obo hai rokno chwngbo naio, mane jahate khe tanglai thu nosto rok ta. Acha, acha. Dara nwng bai ang chwng kwrwngnai do, jora mankha hwnkhe. Acha, acha. Thik ase. Do.